Väga tahaks loota, et mind on kuulda, mind on ilusti näha, pigem vot nii teeme. Ehk siis BMW sai valmis, kokku pandud, Raido poolt natukene testitud juba, las ta olla nüüd seal. Ja siis praegu me võtame ta ära, viime tankime ja natukene sõidame. Ühesõnaga, mootori alumise osa kohta video tehtud, saaled näidatud, lisajupid näidatud. Mis on tehtud, räägime pärast, võib-olla täitsa video lõpus. Ja siis juba ma arvan, oleme BIM-is. Üritame küsida, et äkki Raido annab väikse intervjuu meile. Aga okei. Seal ta on. Hetkel laadib akud. Lähme võtame võti, paneme soojaks teda ja siis. Võti võetud. Et siis cold start. Oba. Meil on 10 kilomeetrit range. Paneme siis, et ta puhuks sooja meil. Üldiselt masin töötab ilusti. Vaatame, kuidas kapoti all on. Õnneks see mikrofon ei streigi seda momenti. Isegi detailing on tehtud. Väga ma natukene ütleks nii, et väga rõõm näha, et kui klient saab autot ja pärast suurt remondi kapoti alune on ilus, puhas ja reaalselt nagu mingi detailing on tehtud. Kui vaatame lähemalt. Ja ma arvan, et video peale ikka mootor seal hüppab, räppub ja mis iganes ta teeb. Aga padjad, värgid, särgid ta oli täitsa okei ja selles viga ei ole. Aga okei. Klaasid puhtaks, kapott kinni. Ja siis lähme tankime teda. Siis
sain ikkagi Golden Spliti oma soodsamalt. Kuule, mul siukne mõte, et äkki see on teine mootor ja teine mootor on sõitnud mingi ala 220, 200 midagi. Ja mina arvan pigem, see ei ole võimalik, et palju... ainult sellise kulumisega 470. Ei, ta ei, ketid on sama pikkud. No see ei saa olla 470. Ja 300 ka ei saa olla. Kahtlane. Ainukene, mis ma see on mingi aastaarv oli või? Ma lähen võtan selle konksu. Seda läbi see on kepsu omad, see on raami omad. Ai, see on raamsaalet, jah? See on raam, see on keps. Ja, see on raam, peaks olema. See on pool kuud. Ja see on alumised raamsaaled, need saavad rohkem. Ja ülemised on Leica New, seega kepsu omasi vist ei hakkagi vahetama, sest absoluutselt pole mingit mõtet sellest. Siin on mingisugune metalli oma, aga ma eeldan seda, et see on õlivanni korgi metalli keermosa siis. No õnneks see läbi pumba ei ole käinud, muidu oleks 700 sotti rohkem. Ma näitan, sest et ta on täitsa siukene tükk, et see peab olema keermosa. Siis ma näitan sulle õlivanni ka. Et muidugi oli plaanis niikuinii, et vastu puhtaks pesta, et ma proovin sulle niikuinii siit üle. Seal läbi on näha mingid laastud. Siukene. Siis ma kohe näitan sulle, et seal on üks suurem pruss ka veel. Sellega kuskil sinna taha nurka läinud, et ega ta päris siin ees ei olnudki. Siuksed keermelaastud nagu tunduvad. Ja tuleb hoopist hakata õhuga mängima, et minema lendaks. Seal ta igatahes külle peal on. Siis tundub nagu see õlivõtruk tööd teeb väga hästi. Kui nüüd vaadata seda, mäletad ju, et milline seip siin oli. Oi. See on, kui sa paned keermesse ja vaatad seda niimoodi. Ja ma nägin juba, et seest pole midagi ja ta on. See on igalt tegelikult, see tuleb, ma arvan, et seda on puuditud, sest see peaks tegelikult olema Volkswageni oma. Vaagrupp ja siin oli. Ei, kui siin vaadata, siin täitsa keered ei ole ju. Siin sein puudu. Siin on üle keermestatud ja ma arvan, et on puru ikkagi kartelisse läinud ja võttur on lihtsalt kinni võtnud. Sest siukest laastu kuskilt mootorist ei ole. Aga seal mingid vaata ka laastud on. Ei, väga hea, et mingid puru, ma ütlen siukest väikest purud, siis nii mul oli karter oli all vaata ja siis kui ma midagi mootori juuresse laskeldasin, et see tuli arvatavasti. Ei ole näidanud selle vända. Aga siis alumine osa on juba koos, nagu te nägite.
eelmisest videost. No peaaegu koos. Siin üks tihend ei tulnud. Pärast seda saab õlipumba külge kerida. Kepsu omad läksid siis vanad, sest seal oli 0 kulumine. Varsti peaks jõudma ka veepumba. Pinguti, vabarull. Siin kõik saab uus olla. Siin juba uus Simmerling, uus Dämpfer. No peaks autot saama korraliku. Et saab muretu paar aastat sõita ja siis pärast pole piinlik müüa ka. Loodame, et siis mis meil siin on? Meil on siin vanad saaled. Nendel on siuksed koodid. BMW originalas. See on õrnalt kulunud saal. Sest pärast meil ei olnud neid saaletsi, mis on kulunud üle piiri, kus vask tuleb välja. Et ma arvan, et no muidugi uued boltid ka läksid sisse. See on must have. Siis vaatame, mis seisus nad olid. Ülemised ei saanudki absoluut mitte midagi. Keskmine on kõige rohkem kulunud. Võiks öelda, kui ei oleks juhtunud selle värki ajastusega, siis ilmselt ei oleks probleemi, see motor võiks sõita ja sõita veel. Aga kuna me kõik teame, et BMW-l ketid ja saaled on must have, sellepärast ongi see, et see kõik läks vahetusse. Ma arvan, nüüd selle läbisõidu võib 700-ni sõita. No, näidiku ploki järgi. Mootor, ma ei tea. Ei ole päris teada, mis see läbisõid siin on. Eks siis need värgid on puhtaks pestud. Praegu vaatame, et mis veel läheb siin autos tegemisse. See on siis see on kõik vanad junnid. Clean. Ja mis see on? See kohe näitan. See ka läheb vahetusse. Klapikambrika on pestud ja tihendatud uue tihendiga. Piigustid ma ei tea, kas on mõtet näidata. Ei töötasid. Loodame, et jätkuvad töötada ka. Aga lähme vaatame. Ehk siis see on mõrane. Esimene oli okei. Ja kui me vaatame, et siin on veits mõrad. Boomeril on see tüüpiline probleemčik. Ja kui veel see saab tehtud ka, ma arvan, siis ongi, et kõik tüüpvead on kõrvaldatud autol ja saabki edasi astuda. Et kui me nüüd räägime Bemaritest, et elu ongi siukne, et kui sa ostsid autot ja plaanid sellega pikemalt sõita, siis ilmselgelt suure tõenäosusega juhtub see. Ja mida varem seda ette võtta,
see vähem valus on. Sest kui me oletame selle, et midagi läheb mitte plaani järgi, siis on kõvasti suuremad probleemid. Ja see on uus. Ja ketikene ka kuskil siin peab ta olema. Eks. Pingutit, sellest me juba rääkisime, igaks juhul mainin, et sama toode, lihtsalt sellel on kood maha võetud. Siin on BMW, siin isegi ei ole midagi maha võetud. Ja kuskil veel mingi febivaruosad olid, kuigi SWAG komplekt on paigaldamiseks. Ma arvan, järgmises videos juba teeme midagi rohkem. Ja vaatame, mis juhtub. Ehk siis sellega me filmime siis lõpuosa. Nagu te näete, me sõidame juba BMW-ga. Ja hetkel me asume Ida-Virumaast Tallinnale teel. Tartust käisime Lodja-Ojoa kuskil seal külmunud waterfall. Et ongi nii, et pärast siukest hooldust natukene sisse sõita uued saaled. Mingit agressiooni auto ei saa. Umbes 3000 pärast vahetame õli, lõikame filtri välja, vaatame. Karteri poolt, seal ei ole väga palju filminud. See, et kuidas mootor kokku pandi ja autosse tagasi visati, seda ei ole filminud. Ütleme nii, et kaigukass sai veel korda uue õli. Ta oli veits jõukne määrdunud, päris must ei olnud, aga no, ikka loodame, et jääb paremaks. Esiosa detailid, rihmad, rullikud, veepump, kardanimuhv, või mitte kardanimuhv, Landvali dämpfer sai vahetatud, termostaat muidugi, ta on seal juba ka siis tagumise diffri, siin on ainukene differ, seal sai puksid vahetatud ja kardani leevendi. Veel igasugused asju sai vahetatud ja kontrollitud klapid, vaakumklapid, õliklapid. Nüüdseks kõik on valmis, kõik on korras. Teeme väikse sissesõidu ja järgmise osana ma näitan teile arvede kaupa, palju see kõik mõnu läks maksma. Üldiselt seda võiks mitte päris ideaaliks kutsuda, aga päris lähedane, sest ideaalselt mitte midagi ei ole ja see hooldus oli päris mahukas ja mingi no peaaegu tonn kallim, kui mina mõtlesin, et seda võiks ära teha, aga no oli tehtud endale, seega ei olnud kokku hoidud. No ja selleks, et kui pärast keegi juba seda ostab, siis oleks no nagu reaalselt true teema. Aga okei, järgmise korrani, nägemist!